tuwoe awaknyan keupada limong peukara. Nyang peurtama, meungaséh akan hidup dan lupa akan mati. Nyang geuphon lé tanyoe galak mandum taudeb. Mandum lé tanyoe tapeutuwoe-tuwoe droe dalam keuadaan maté. Padahai maté nyan pasti lé tanyoe. Mandum lé tanyoe akan tahadapi maté. Tapi lé tanyoe tapeutuwoe-tuwoe droe lé tanyoe teuntang maté. Bukti jih, óh doe ureuëng dum hana geupeubuet peurintah Allah, hana geuseumayang. Alah, ayo seumayang lé singoh watée tuha-tuha kutobat. Watée tuha-tuha singoh kuseumayang. Padahai umu rahsia Allah. Le ureuëng galak dimudeb, tapi tuwoe keu maté, neukheun lé Rasulullah. Dan meugaséh mereka itu akan hartanya, lupa mereka itu akan hisab. Uroe malam neukheun lé Rasulullah umat lôn dipeusapat-sapat harta. Dan teungeut teukeujot, watée teukeujot dalam teungeut harta ju jih teuingat. Tuwoe umat lôn watée nyan keupada hisab geupareksa harta nyan lé Allah Taala duek, pane harta nyan. Lé umat lôn watée nyan nyang peunteng jih harta, hana peureulée pike teuntang hisab singoh. Seuhingga itinan kheueh le that meujawoe umat lôn neukheun lé Rasulullah. Uroe malam dipike teuntang harta, mita harta aju-aju uroe malam, mita keukayaan aju uroe malam, seudangkan keu hisab tuwoe awaknyan, neukheun lé Rasulullah. Jangankan tanyoe ureuëng syik nyang beubahgia, Nabi Sulaiman sidroe nabi dan juga sidroe raja. Nabi Daud juga sidroe nabi nyang paleng kaya. Neupeugah lam hadis, 500 thon teulat tamong Nabi Sulaiman dalam syeuruga dibandingkan ngon nabi-nabi nyang laén. Nyang phon-phon that tamong syeuruga adalah Nabi tanyoe Nabi Muhammad. Pakon Nabi tanyoe nyang paleng awai tamong syeuruga? Sabab di antara nabi-nabi, Nabi tanyoe nyang paleng yatim ureuëng syik. Seuhingga watée nyan awak kaya-kaya kota Meukah, awak kafé-kafé Quraisy nyang kaya-kaya nyan dikheun bak Rasulullah, "Muhammad, kamoe barô meuseutôt gata Muhammad ka tinggalkan ureuëng gasien. Bék kapeusibuk droe meungon-meungon ngon ureuëng gasien. Meunyoe kah ka tinggai kah ureuëng gasien, ka tem meungon-meungon kamoe kaya-kaya, barô kamoe meuikot kah Muhammad." Neukheun lé Allah Taala bak malaikat Jibril, "Jibril, ci tanyong bak Muhammad sigoe peue hawa Muhammad." Beudôh malaikat Jibril neutanyong bak Rasulullah, "Muhammad, peue gata na peureulée gunong Uhud nyan lôn peugöt keu méuh mandum? Lôn peugöt keu méuh, keu mutiara, keu pirak mandum. Jeuet ureuëng seutôt gata." Neukheun lé Rasulullah, "Jibril, bék Jibril. Lôn Jibril, lôn meudoá bak Allah beu udeb lôn dalam keuadaan gasien." Nyan beda doá Nabi ngon doá tanyoe. Ha, tanyoe susah that meunyoe geujok gasien lé Allah. Uroe malam dan meulakée doá, "Ya Allah, Tuhanku, beukaya, ya Allah, beukaya, ya Allah." Ha. Lôn doá, lôn doá, hai Jibril, lôn lakée doá bak Allah, sabe-sabe udeb lôn dalam keuadaan gasien. Beumaté lôn dalam keuadaan gasien. Beupeubangkét lôn singoh dalam rombongan-rombongan ureuëng gasien di blang padang mahsyar, neukheun lé Rasulullah. Nyan doá Nabi. Nyan doá Nabi sabe-sabe. Bék Jibril. Teuma Muhammad awak kaya-kaya nyan hai seutôt, hana peue hai seutôt doá. Ha, toh-toh nyang seutôt nyan keuh nyan sahabat lôn, nyan keuh nyan umat lôn, hai Jibril. Lôn bék. Ha, Nabi Sulaiman 500 thon ureuëng syik nyang beubahgia. Ha, Nabi Daud lom dibandingkan ngon nabi-nabi laén. Awai tamong Nabi tanyoe lam syeuruga, teulat tamong Nabi Sulaiman 500 thon bak gara-gara gobnyan le that keukayaan. Nyan Nabi ureuëng sabe-sabe ngon ibadah ngon Allah Taala. Harta-harta gleh, harta kon harta hareuem dan kon harta syubhat. Harta beureuséh-beureuséh, keubiet-keubiet beureuséh. Tapi 500 thon teulat tamong dalam syeuruga dibandingkan ngon nabi-nabi laén. Cuba lé tanyoe kalon, cuba lé tanyoe taingat. Tanyoe harta hana tunai-tunai dum. Tap-tapak rezeki hana tunai-tunai dum, nyang penting tanyoe rezeki beuna. Masalah hareuem, masalah riba nyan hom. Padum thon singoh geupareksa tanyoe lé Allah Taala singoh. Nyan le that tuwoe umat lôn, neukheun lé Rasulullah. Awaknyan nyang penting harta, teuntang geuhisab hom ilée. Hana tapike teuntang geuhisab. Mita raseuki atra-atra hak gob ramah aju. Nyang peunteng keudroe ureuëng beuna masalah meugiloe gob nyan hom. Nyang ka keujadian. Nyang keudua, nyang keulhée, neukheun lé Rasulullah nyang keulhée, meugaséh mereka itu akan mahligai. Galak awaknyan keupada geudong-geudong peugöt, meuraya-raya geudong dum, meuraya-raya geudong dum peugöt. Ha, seudangkan geudong nyang peugöt-peugöt nyan hana manfaat, kadang-kadang meuka akhirat meubeujeuet. Dan lupa mereka itu akan kubur. Tuwoe awaknyan keupada teungoh geupeuéh geupeubaréng dalam liang lahat teungoh. Tuwoe teuh awaknyan tamong dalam pruet lôn keu bumoe. Seumeuntara bumoe pih marit-marit teubi-teubi, tanyoe hana tadeungoe, manok nyang deungoe, binatang-binatang nyang deungoe, nyang hana deungoe manusia ngon jin. Ihôi tanyoe lé bumoe teubi-teubi. Pajoh ju boh kaiban-kaiban nyang galak di ateueh pruet, di ateueh rhueng lôn keu bumoe. Teungoh preh ulat pajoh gata dalam pruet lôn. Meukhém-khém laju di ateueh rhueng lôn boh keu lé bumoe, teungoh preh kamoe dalam pruet lôn. Grok-grok ju di ateueh rhueng lôn boh keu lé bumoe, teungoh preh keu lé bumoe. Rutok uneuen ngon rutok wie dimeukali-kali teungoh lôn peukali keu lé bumoe. Nyan tabi-tabi di keu lé bumoe, ureuëng syik nyang beubahgia. Tanyoe hana tadeungoe tanyoe, tanyoe teumayang tan teungiek-ngiek udeb di ateueh donya. Tacén keunoe, tacén keudeh, hana bacut tapeulaku peurintah-peurintah Allah. Ha, le umat lôn watée nyan, neukheun lé Rasulullah nyang keulhée, awaknyan digalak untuk meuraya-raya mahligai dum. Dimeuraya-raya peugöt keu geudong dum. Seudangkan geudong nyang ipeugöt nyan hana manfaat. Keumudian, nyang keupeuet, dan kasih mereka itu akan dunia, dan lupa mereka itu akan akhirat. Galak awaknyan keu donya, tuwoe awaknyan keupada akhirat, seuhingga bak gara-gara cinta that keu donya kheueh lé ureuëng nyan, neukheun lé Rasulullah, geupeuduek peunyakét lé Allah Taala, peunyakét wahan. Rasulullah leubeh yo keupada peunyakét wahan daripada dajeue. Wahan nyan kiban, ya Rasulullah, tanyong lé sahabat. Wahan nyan, umat lôn cinta keu dunia, tuwoe keu akhirat. Awaknyan keu maté yo that. Yo that dimita ubat kiban cara bék maté-maté. Bahkan dikheun-kheun, "Lôn goh siab lôn maté. Meunyoe maté-maté lôn, hareuta lôn tocok. Meunyoe maté-maté lôn, hareuta lôn kiban lôn. Goh siab lôn." Bahkan dikheun-kheun awaknyan, yo keu maté, galak awaknyan keupada dunia aju-aju. Nyan peunyakét wahan. Peunyakét wahan nyoe. Peunyakét wahan, peunyakét nyang paleng bahaya, cinta hubbud dunia, tuwoe keupada akhirat. Cinta dunia, tuwoe keupada akhirat. Dan kasih mereka itu akan makhluk, dan lupa mereka itu akan Allah. Teuh bak khadam-khadam makhluk teubi-teubi. Teuh bak teutôt-teutôt manusia teubi-teubi. Allah hantom tateutôt. Peurintah Allah lé tanyoe hantom talakukan. Ata manusia peugah, geupeugah lé manusia meunoe hana meunyangkot ngon agama. Aleuh nyan lé peugah lé manusia meudeh hana meunyangkot ngon agama. Lé tanyoe teb dipeubudak-budak lé manusia teubi. Teutôt-teutôt manusia teubi, dihu-hu, diboh dalam idong tanyoe lé manusia. Kadang-kadang lé tanyoe kureueng raseuki bacut, gob le raseuki, dihu-hu tanyoe lé ureuëng nyang le raseuki nyan. Itarek-tarek tanyoe lé ureuëng nyang le raseuki, seuhingga tanyoe jak beuet han teumé teb bak ikot-ikot ureuëng nyang le raseuki. Teumayang han teumé teb bak ikot-ikot gobnyan, jak traweh han teumé teb bak ikot-ikot gobnyan. Aleuh nyan lom jak beuet jak traweh ateueh nan peubuet ibadah han teumé teb bak khadang-khadang manusia uroe malam. Seudangkan tanyoe posisi tanyoe kon budak. Budak nyoe wajéb khadam manusia. Tanyoe ureuëng meurdehka takhadam-khadam manusia leubeh-leubeh lé geutanyoe takhadam-khadam ureuëng nyang le hareuta. Aleuh nyan tapeureundah-reundah droe bak ureuëng nyang le hareuta, tameulingiek-lingiek. Nyoe beuingat ureuëng syik nyang beubahgia, neukheun lé Rasulullah, seupeurtiga geupeugadôh iman lé Allah Taala. Tameulingiek-lingiek tanyoe, hana peureulée tanyoe meulingiek-lingiek, meuliek-liek, meulakée-meulakée, meuliek-liek, hana peureulée tanyoe. Wallahu a'lam bishawab.